Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu 'alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kita masih lagi membincangkan ayat-ayat yang bermula dengan seruan ya ayyuhallazina amanu. Di dalam Al-Quran ada lebih kurang 90 ayat yang bermula dengan ya ayyuhallazina amanu. Ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala menyeru ataupun memanggil, yunadillah, Allah menyeru, wahai orang-orang yang beriman. Kita dah bincang pada pertemuan-pertemuan yang sebelum ni, tidak ada alasan ataupun tidak ada sebab Allah Subhanahu wa taala berbicara kepada kita, melainkan disebabkan keimanan kita. Keimanan menjadikan kita mulia dan menyebabkan Allah Subhanahu wa taala memberi arahan kepada kita ataupun memberi tegahan kepada kita disebabkan keimanan kita. Maka keimanan itu sesuatu yang sangat-sangat berharga yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, alaikum anfusakum, ke atas kalian diri kalian semua. Bermakna Allah Subhanahu wa taala memberitahu kita semua bahawasanya kita bertanggungjawab ke atas diri kita sendiri. Kita bertanggungjawab ke atas apa yang kita fikirkan, apa yang kita niatkan, apa yang kita lakukan, apa yang kita dahulukan, apa yang kita kemudiankan, apa yang kita laksanakan, apa yang kita tinggalkan, apa yang kita gemar dan apa yang tidak kita gemar. Alaikum anfusakum, ke atas kalian, ke atas diri kalian, tanggungjawab untuk memelihara diri kalian sendiri, tanggungjawab untuk menjaga diri kalian sendiri. La yadurrukum man dhalla idza tadaitum, tidak akan memudaratkan kalian siapa sahaja yang dhal, yang sesat ataupun yang telah disesatkan, idza tadaitum, sekiranya kalian telah pun mendapat hidayah. Ini Allah Subhanahu wa taala memberitahu kita satu keadaan yang jelas bahawasanya kita perlu berpegang teguh dengan apa yang telah kita fahami, apa telah kita imani, apa telah kita yakini. Dan keteguhan iman kita itu yang bersumberkan daripada hidayah tidak akan menjadikan kita mudarat, tidak akan menyebabkan kita mudarat, walaupun orang di sekeliling kita berada di dalam keadaan yang sesat. Orang-orang yang sesat yang ada dalam sekeliling kita tidak dapat memberi mudarat kepada kita sekiranya kita telah diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ilallahi marji'ukum, kepada Allah Subhanahu wa taala tempat kembali kalian, tempat kalian pulang. Jami'an, keseluruhan kalian, bukan hanya kita tetapi mereka yang tidak mendapat hidayah ataupun mereka yang sesat pun juga akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, maka akan diberitahu, dijelaskan, dibuktikan apa yang telah kalian lakukan. Maknanya seandainya buruk, maka akan diberitahu bahawasanya pada hari kiamat akan diberitahu siapa yang melakukan keburukan. Mereka akan mendapat tahu sebenarnya mereka telah melakukan keburukan, dan barang siapa yang melakukan kebaikan akan diketahui, akan diberitahu kebaikan yang telah mereka lakukan. Ayat ini memberi tahu kepada kita satu kaedah ataupun satu keadaan
di mana kita perlu memelihara diri kita dan tidak terpengaruh dengan apa yang ada di sekeliling kita. Sahabat-sahabat mereka berbincang mengenai ayat ni. Bahkan bukan hanya sahabat-sahabat, sehingga tabi'un, umat-umat yang terdahulu, mereka berusaha untuk memahami ayat ni kerana apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan ayat ni. Sebahagian ulama mereka ada mengatakan bahawasanya kita, orang-orang yang beriman, perlu melakukan seruan kepada yang ma'ruf, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, seperti yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dari Abi Umayyah Asy-Syaibani. Dia berkata, ataitu Aba Tha'labah al-Khashani faqultu ma tasna'u fi hadhihi al-ayah, qala ayyatu ayah, qultu qaula Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum. Berkata, diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi daripada Abi Umayyah Asy-Syaibani, berkata dia datang bertemu dengan Abi Tha'labah al-Khashani. Lalu dia berkata, apa yang kalian lakukan terhadap ayat ini? Maka ditanya, ayat yang mana? Maka dibacakan firman Allah SWT, ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum, sehingga akhir. Kemudian dia berkata, qala amma wallah laqad sa'alta anha khabiran wa sa'altu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia telah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, maka baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, bal i'tamiru bil ma'ruf, akan tetapi serulah kepada yang ma'ruf, wa tanahau anil munkar, dan tegahlah ataupun laranglah hal-hal yang mungkar. Hatta idza ra'aita syuhhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunya mu'thiratan wa i'jab kullu dhi ra'yin bi ra'yih fa'alaika bi khasati nafsik wada'ankal awam fa inna min waraikum ayyaman as-sabir fihinna mithlul qabit 'alal jamar lil 'amil fihinna ajru 50 rajulan ya'maluna ka'amalikum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu kepada Aba Tha'labah al-Khashani apabila bertanya mengenai ayat ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan supaya menyeru kepada yang ma'ruf dan meninggalkan kepada yang mungkar. Tetapi apabila keadaan menjadi sukar, apabila manusia mula seronok dengan pendapat mereka masing-masing, mereka tidak lagi berminat untuk mengetahui apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka mula mengikut hawa nafsu mereka. Mereka mula bangga dengan dunia. Mereka mula tidak peduli dengan apa yang mustahak bagi mereka, apa yang penting bagi mereka. Pada ketika itu, apabila orang sekeliling sudah tidak lagi berminat untuk mendengar apa yang disabdakan oleh Allah, apa yang difirmankan oleh Allah SWT, dan apa yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, maka pada ketika itu kita tetap perlu pegang teguh kepada hidayah yang Allah Subhanahu wa taala berikan, dan kita tidak terpengaruh dengan apa yang dilakukan oleh awam manusia yang ada di sekeliling kita. Ini pengajaran daripada ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum, ke atas diri kalian sendiri. Tanggungjawab memelihara dan menjaga diri kalian terletak pada tangan kalian sendiri. Tidaklah menjadikan kalian mudarat apa yang dipercayai, apa yang difahami, apa yang dilakukan oleh orang-orang yang sesat di sekeliling kamu. Mereka tidak memberi mudarat sedikit pun kepada kamu, sekiranya kalian mengikut hidayah yang telah Allah berikan kepada kalian. Ilallahi marji'ukum, kepada Allah Subhanahu wa taala tempat kembali
kalian semua. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Maka pada ketika itu Allah Subhanahu wa taala akan mendedahkan apa yang telah kalian laksanakan. Semoga kita tergolong dalam golongan yang memelihara diri kita, menyeru kepada yang ma'ruf, mencegah kepada yang mungkar, dan apabila orang sekeliling kita tidak lagi berminat dengan agama ini, kita tetap berpegang teguh dengan agama ini, berpegang teguh dengan hidayah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Semoga kita semua terpelihara. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.